Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la Peace Parks Foundation lasankha president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. President Mutharika walamula kuti komiti ya nyumba ya malamulo ikhazikitse komiti yapadera yomwe itsogolere kafukufuku watsopano wa ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Saulus Chilima ndi anthu ena ku Chikangawa. Ndipo nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati ndondomeko ya zachuma ya 2026 mpaka 2027 ikhala ndi mfundo zosintha kagwiridwe ntchito mboma zokweza chuma cha dziko lino. Takulandirani mu nkhani zathu. Bungwe la Peace Parks Foundation lasankha president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli, honorary patron mchingelezi. Popereka uthengawu, president wakale wa dziko la Mozambique yemwenso ndi wachiwiri kwa wapampando wa bungweli a Joaquim Chissano ati kusankhidwa kwa president Mutharika pa udindowu ndi chifukwa chakudzipereka kwake potumikira Amalawi. Iwo atinso president yu akulimbikitsa mgwirizano pa ntchito zosiyana-siyana za chitukuko m'mayiko a Africa. Malemu Dr. Anton Lapat, President Nelson Mandela ndi Prince Bernhard wa ku Netherlands ndiwo anakhazikitsa bungweli mchaka cha 1997 ndi cholinga chotukula dera la Africa. Pamenepa chikalata chomwe atulutsa a office ya president ndi cabinet chafunira mafuno abwino Professor Arthur Peter Mutharika pamene akugwira ntchito yake pa udindowu. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika walamula kuti komiti ya nyumba ya malamulo ikhazikitse komiti yapadera yomwe itsogolere kafukufuku watsopano wa momwe ngozi ya ndege ku Chikangawa inachitikira. Nduna ya zachilungamo a Charles Muhango yanena izi ku nyumba ya malamulo poyankhapo funso la phungu wa Mwanza Central Felix Njawala yemwe amafuna kudziwa za momwe kauniuni wa boma pa nkhaniyi akuyendera. Muhango ati kafukufuku yemwe mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakhazikitsa anachitika mwaphuma komanso analephera kuyankha mafunso oyenera. Zambiri mu ripoti ili la Trust Office. Ngozi ya ndege yomwe inatenga moyo wa Dr. Saulus Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu inazetsa mafunso ambiri omwe sanayankhidwe ngakhale mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakhazikitsa kafukufuku pa nkhaniyi. Nduna ya zachilungamo a Charles Muhango ati ngakhale boma komanso mabungwe ena anakhazikitsa kafukufuku pa nkhaniyi, mafunso ambiri sanayankhidwe okhuza momwe ngozi inachitikira. A president anena kuti commission imene ipereke report yao pasanathe masiku 30 ndi ntchito ya kafukufuku mmene ndayionera ineyo mu report muja masiku 30 aja sanali okwanira. Komanso zimene a president anapanga direct kuti mufuze izi ndi izi, ineyo ndimaziona kuti zinali zochepa kwambiri. Ndipo phungu wa dera la Mwanza Central a Felix Njawala yemwe anafunsa funsoli wati ndi okondwa ndi chiganizo chomwe boma lapereka pa nkhani. Ndokutira kuti pakhalanso kafukufuku wina amene takhala tikumukamba nthawi zonse pamene ena amaganiza kuti mwina tikungopanga ndale, koma nkhani manager sindale. Nkhani manager ndi nkhani yofunikira kwa munthu wina aliyense amene ali wakufuna kwabwino mdziko muno. Komiti ya nyumba ya malamulo yomwe itsogolere kafukufuku watsopano wa momwe ngozi ya ndege inachitikira ikhalanso ndi akadaulo akafukufuku pa ngozi za ndege ochokera mdziko muno komanso mayiko akunja. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nduna ya zachuma yapempha nyumba ya malamulo kuti ikhazikitse komiti yapadera yomwe iunike zifukwa zomwe bungwe loona za pension linapangira chiganizo chogula hotela ya Amalis. Izi zikutsatira funso la phungu wa dera la Dedza Kasina Joshua Malango yemwe anafuna kudziwa ganizo la boma pa nkhaniyi. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yatsindika kuti boma likufuna
likufuna choona pa nkhani inchifukwa chake likupempha nyumba ya malamulo kuti iwunikenso nkhani mwapadera. Amwanamveka akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Trust Office. Ife ngati boma tifuna kuti chilungamo chiziwike, tiziwe kuti kodi zinayenda bwanji kumene kucha. Ndife tikufuna parliament, chifukwa parliament ndi oversight law. Ipite ikafufuze, ikakafuza ikaona chimene chinachitika walakwa ndi ndani abwere kuno ku parliament azapange report. Komanso azapange ma recommendation kodi chichitike ndi chani. Ndimene ife tikunena ngati boma. Boma la president watu Professor Tabitha Mutharika alikuti lifuna kuti anthu aziziwa chilungamo iwonso zakhali za corruption samapanga tolerate yayi. Ndilifuna ndasimikiza Malawi kuti please nkhali ife mwina sundauze public anthu Malawi kuti so ali ndi ufulu mukuzowa pali mati access to information. Alise Malawi akufuna information angati kupanga demand using the access to information. You can get that information. Boma lati lionetsetsa kuti alimi mdziko muno akupindula ndi ulimi wa fodya zomwe akuti zithandizira kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Nduna ya zaulimi Rosa Fachimbilizi anena izi ku Lilongwe pa msonkhano wa masiku awiri okambirana za malonda a fodya mdziko muno. Zambiri mu lipoti ili la Madalitso Muhango. Nduna ya zaulimi Rosa Fachimbilizi ati ulimi wa fodya umathandizira kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino komanso kuthandizira kuti dziko lino lidzipeza ndalama zakunja. Iwo ati ngakhale kuti ulimiwu uli ndi kuthekera kosintha chuma cha dziko, malonda a fodya akupitirira kukumana ndi mavuto osiyanasiyana omwe ndi kuphatikizapo kuchuluka kwa fodya pa msika zomwe akuti zimasokoneza mitengo ya fodya komanso kuchititsa kuti fodya wambiri azitsalira pa msika. Ambilizi anaonjezera kuti boma ndilodzipereka poonetsetsa kuti alimi mdziko muno nawonso akupeza phindu komanso miyoyo yawo ikupita patsogolo. Ndi ntchito yathu ngati boma kuonetsetsa kuti alimi athu sakuponderezedwa. 1 kunkhani ya mitengo, 2 kuti ngati apanga contract ndi anthu ogula fodya kuti akuyenera kugula fodya mochuluka motero. Akuyenera kuti ogula fodya aja agule fodya yense amene ali pa contract. Ndipo ndapempha kuti aonetsetse mwina awunikire pa meeting imeneyi kuti kodi ma contract amenewa tapange bwanji kuti akhale mbali ya malamulo. Wapampando wa bodi ya bungwe la Tobacco Commission Reverend Timothy Nyasulu ati msonkhanowu uwunikira madera omwe angathandizire bungweli kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe ndi kuphatikizapo nchitidwe ogulitsa fodya kwa mavenda zomwe akuti zimaononga mbiri ya dziko lino m'misika ya mayiko akunja. Gamatuluka ndi fodya kupita kunja ndiye kuti malonda ambiri amatuluka kupita kunja because forex timayifuna m'Malawi muno. Ndiye akatuluka akapita fodya akapita kunja ndiye kuti ziko silichita geni kwambiri. Mwina akhoza kuchita geni ma farmers ama individuals koma si geni yaikulu imene ikosothandiza ziko. Msonkhano okambirana za malonda a fodya wabweretsa pamodzi alimi, makampani ogula fodya komanso mabungwe osiyanasiyana. Msonkhanowu ukuchitika pansi pa mutu wakuti kuthana ndi mavuto omwe malonda a fodya akukumana nawo pofuna kupititsa patsogolo malonda a fodya. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Nduna yoona zaulimi mthilira ndi chitukuko cha madzi Rosa Fachimbilizi ayamikira thandizo la matani 500 a fertilizer yemwe boma lalandira kuchokera ku dziko la Morocco kuti athandiza Malawi pa ntchito yothana ndi njala. Ndunayi yanena izi pamwambo olandira fertilizer ku Lilongwe. Ndunayi yati alimi oposa 2000 ndiwo akuyembekezeka kupindula ndi thandizo la fertilizer. Catherine Banda wadza ndi ripoti. Nduna yoona zaulimi mthilira ndi chitukuko cha madzi Rosa Fachimbilizi ati thandizo la fertilizer boma ligwiritsa ntchito kuthandiza madera omwe anakhudzika ndi kusefukira kwa madzi ndinso ng'amba yomwe inakhudza dziko lino. Ndunayi inatsindika kuti boma liwonetsetsa kuti anthu oyenera maka alimi omwe ali m'magulu ndiwo alandira fertilizer. Apa ndunayi inati ndondomeko zonse zoyenera zili mchimake poonetsetsa kuti fertilizer afikira alimiwa mnthawi yake komanso moyenera. Kuonjezera apo Ambilizi ati thandizoli likuonetsa ubale wabwino omwe ulipo pakati pa mayiko a Malawi ndi Morocco ndipo ati boma lipitirira kugwira ntchito ndi dziko la Morocco m'magawo a zitukuko zosiyanasiyana.
president analengeza kuti kunoko kuli disaster ya njala, ndiwo anali woyambirira ndithu kuchita pledge kuti atipasa fertilizer ende saonekera poyera kuti fertilizer amene wafikadi tikuyamika koposa. Timakhala ndi data kale ngati ministry ya alimi amene tili nawo, ndiye tionetsetsa kuti fertilizer amene kwambiri tipereka kwa alimi amene ali m'magulu ngati ma cooperatives amene nthawi zina amachedwa kuti ma farmer clubs, fuka amene wawa amakhala odziwikiratu kuti mindayo ali nayo di. Ndiye ulendo uno tikukasankha alimiwo ndifeyo ngati boma, fuka tikuwadziwa kudzera mwa alangizi athu. Mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya kazembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi, Muhammad Omia, ati cholinga cha thandizoli ndikufuna kuthandizira dziko la Malawi ku gawo la zaulimi komanso kukhwimitsa ubale omwe ulipo pakati pa mayiko awiriwa. Dziko la Morocco ati lidalonjeza kuthandiza dziko la Malawi ndi matana a fetereza okwana 1000, ndipo ili ndi gawo loyamba pomwe lachiwiri likuyembekezeka kufika mdziko muno masabata awiri akudzawa. Catherine Banda, MPC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Bungwe la Peace Parks Foundation lasankha president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. President Mutharika walamula kuti komiti ya nyumba ya malamulo ikhazikitse komiti yapadera yomwe itsogolere kafukufuku watsopano wa ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Saulus Chilima ndi anthu ena ku Chikangawa. Ndipo nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati ndondomeko ya zachuma ya 2026 mpaka 2027 ikhala ndi mfundo zosintha kagwiridwe ntchito mboma zokweza chuma cha dziko lino. Takulandiranso mu nkhani zathu. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati ndondomeko ya zachuma ya 2026 mpaka 2027 mukhala mfundo zosintha kagwiridwe ntchito mboma komanso zokweza chuma cha dziko lino. Mwanamveka anena izi mu mzinda wa Lilongwe pokhazikitsa kafukufuku ndi malangizo pa zachuma zotchedwa Malawi Economic Monitor zopangidwa ndi banki yayikulu pa dziko lonse ya World Bank. Iwo akuyembekezeka kukapereka ndondomeko ya zachumayi ku nyumba ya malamulo lachisanu sabata ino. Zambiri mu ripoti ili. Mwanamveka ati mfundozi zikweza chuma cha dziko lino poonetsetsa kuti ndalama za boma zikusamalidwa komanso kagwiritsidwe ntchito ka ndalamazi sikakupangitsa kuti boma likhale ndi ngongole zambiri. Iwo ati mfundozi zithandizidwa ndi mfundo zina zomwe zionetsetsa kuti kutolera misonkho ndi koyenera, ndalama za boma sizikuonongeka komanso zikulowetsedwa mu malonda kuti azipereka phindu ku boma. Mwanamveka atinso ndondomeko ya zachumayi ikhala ndi mfundo zolimbikitsa kuti kampani zizipanga katundu wambiri wogulitsidwa mdziko muno komanso kunja. Ndipo wachiwiri kwa nduna yoona za mafakitale, malonda komanso zokopa alendo a Edgar Tembo ati unduna wawo ugwira ntchito ndi kampani zomwe sizaboma moyenera. Ripoti imene ilithandiza kwambiri kuti tiyike njira zosiyanasiyana zothandiza kuti tisinthe kachitidwe ka zinthu pa nkhani ya malonda, kuti malonda amene tikupanga azifanana asamasiyane kwambiri, zimene tikutumiza kunja ndi zimene tikubweretsa mdziko muno zizikhala ngati kuti zinthu ziwirizi zikuyendera limodzi. Ndipo banki yayikulu pa dziko lonse World Bank yayamikira boma kamba kukhazikitsa mfundo zofunika pokweza chuma cha dziko lino. Mkulu wa banki ku Malawi Firas Rad ati mfundozi ndi monga kuchepetsa kagwiritsidwe ntchito ka ndalama za boma, kutolera misonkho yokwanira komanso kuwunikanso ngongole. Rad ati izi zithandiza kusitsa mlingo wakukwera mtengo kwa zinthu, kukweza ndalama zoyambitsira kapena kukwezera malonda, kukweza chuma, kuonjezera mwayi wa ntchito komanso akukhulupirira kuti malangizo amene aperekedwa athandizira kubala zipatso zochuluka. Ndipo bungwe la kampani zomwe sizaboma la Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry MCCCI layamikira boma kuti mfundo zomwe layika zikuchititsa kuti mabanki ayambe kubwerekesa ndalama ku kampani zomwe sizaboma pa chiwongolazanja chabwino. Awazire Phiri ndi mtsogoleri wa MCCCI. Paliso ubwino wina umene takhatamba kuona mwina kuyambira last week masiku ochepawa, chifukwa taona kuti boma lasiya kumabwereka kwambiri, zapezesa kuti amabanki ajamba kumabwera ku private sector unaona kuti tingakambirane
koma timaziwa tonse kuti government imangobwereka kuti ingodya ikagula mankhwala ikatani private sector ndimene imabwereka kupanga zinthu nkupanga chuma nkumalemba anthu ntchito ndimene awamba kubwera kwa private sector kwa ifeyo tikuyembeza zinthu zizamba kumayenda koma kamaonanso akamabwera mmene akubwera panopa rate ija idakali yambiri nde anthu sakubwerekabe chifukwa kuti rate ija ndi yambiri nde tikupempha government ipitirire marevo amene akupanga kuti mwina amene tikupita kusogoloko ikhale marate aja akusika. Kafukufuku ndi malangizo amene World Bank yapereka athandiza boma kuti mfundo zomwe layika zibale zipaso. Pomwe maphunziro a sekondale tsopano ndi aulere woyankhulapo pa nkhani za maphunziro a James Singini alangiza mabungwe komanso anthu achifundo omwe amathandiza ophunzira pomawalipirira fees kuti apitirize udindo wawo mu njira zina monga kupereka zipangizo. Asingini ati ophunzira omwe makolo awo ndi ochepekedwa amasoweka zipangizo zophunzirira zomwe zimathandiza pa maphunziro awo. Musasecheyo walemba ripoti ili. Maphunziro a sekondari asanakhale aulere ku sukulu za boma, ophunzira ena amasiyira sukulu panjira kamba kosowa ndalama za fizi, pomwe ena amalipiridwa ndi anthu achifundo komanso mabungwe. Woyankhulapo pa nkhani za maphunziro a James Singini akuti anthuwa apitirize udindo wawo kamba kuti ophunzirawa afunikabe thandizo monga ndi zina. Kungomva kuti boma lapanga introduce maphunziro aulere. Akuluakulu ona za maphunziro pa sukulu ya sekondari ya Mangochi ati ophunzira pafupifupi 10 amasiyira maphunziro awo panjira chaka chilichonse kamba kamavuto azachuma isanabwere ndondomeko ya boma ya sukulu zaulere msukuluzi. Mphunzitsi wamkulu pa sukulu a Ishmael Mkadamika auza MPC kuti kupatula chiwerengerochi ophunzira ena makumi awiri amalephereratu kuyamba maphunziro akawasankhira pa sukuluyi chifukwa cha mavuto azachuma. Pakadali pano Mkadamika ayamikira ndondomekoyi ponena kuti ithandizira kuti mavuto otere achepe. Francis Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Ndondomeko ya maphunziro aulere msukulu za sekondari za boma ikupitirira kudzetsa chimwemwe pakati pa ophunzira maka omwe ngochokera mabanja osowa. Izi zadziwika pamene ophunzira osiyanasiyana omwe mbuyomu akuti akhala akukumana ndi mavuto ochuluka kuti apitirize maphunziro akuperekera umboni wa momwe ndondomekoyi ikuwathandizira poyerekeza ndi mbuyomu pomwe ambiri mwa iwo akuti akhala akudzionera okha momwe makolo awo amavutikira kuti alipire ndalama zochuluka. Kwa anthu ambiri ku Mangochi ndondomekoyi ayilandira ngati njira imodzi yomwe boma likuyesetsa kutukula dziko lino polimbikitsa maphunziro kwa aliyense komanso kuchepetsa chiwerengero cha asungwana osiyira maphunziro panjira. Polankhula ndi MBC pamene tsopano padutsa sabata zisanu ndi ziwiri chiyambireni ndondomeko ya maphunziroyi, mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya sekondari ya Mangochi a Ishmael Mkadamika ayamikira boma pokwaniritsa ndondomekoyi ponena kuti kulipira maphunziro ku sekondari kumapereka mpanipani waukulu kwa ana ochuluka zomwe zimachititsa kuti ambiri asamachite bwino pa mayeso komanso kusiyira maphunziro panjira. Ana amene timakhala nawo ngati pano pa Mangochi Secondary School akhala ochulukirapo chifukwa alipo ana ena amene amalephera kubwera pano chifukwa cha kuvutika kupeza fees. Ndikuti ana amenewo apeza mpata wakubwera kuzapeza maphunziro awo. Komanso chifukwa chakuti nkhawa yakuti fees alibe ikhala kuti yachoka pakati pawo, ndiye kuti akhala ndi nthawi yabwino yakupanga concentrate pa ma studies yawo, ndiye kuti ngakhale kakhozedwe kawo kakhala kopitirira ndithu ambiri akhala kukwanitsa kupita ku university m'dziko muno. Betha Moyo ndi Felix Steven omwe onse ali form 3 pa sukulu ya sekondari ya Mangochi auza MBC kuti pofika kalasi imeneyi iwo akhala akuphunzira modukizadukiza ndondomeko yatsopanoyi isanayambe. Ya fizi mandivuta kwambiri pa moyo wanga, and then kuti ndinene ngati kwathu ndekuti tilipo maybe ana 4 amene tili ku sekondari, so ndekuti makolo anga samagwira ntchito iliyonse, ndekuti ngati kupereka fizi kunali kowavuta kwambiri. So titamva kuti boma lapanga establish this policy of kuti anthu asamapereke fizi iliyonse,
we are very excited. Mene zinalili apopo zinali zoti olomayeso kukanika kumene kulemba chifukwa amatha kutithamangitsa chifukwa cha fizi. Kuti ndibwere ku sukulu mwachangu ndoti zimakhala zoti zikuvuta chifukwa cha ndalama komanso zikatenga zoti zikakhala za nkhani ya fizi ndoti ku sukulu kunoku nthawi ina yake zimapeza ndoti tikuthamangisidwa ku sukulu chifukwa chokusowa kwa fizi zomwe zimapangisa zoti maphunziro asapitirire. Malipoti akuti chiwerengero cha ophunzira osira maphunziro pa njira ku sukulu za sekondari mdziko muno chinafika pa 4.3% mchaka cha 2023 ndipo chinakwera kufika pa 9.4% mchaka cha 2024. Polankhula ku nyumba ya malamulo, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika anati pakadali pano ophunzira 1,800 omwe anasira pa njira maphunziro awo a sekondari kamba ka vuto la zachuma abwerera kukapitiriza maphunziro awo. Likulu la asilikali la 93 Brigade kuzomba Kobe Barracks layamika National Bank pa thandizo la ndalama zokwana 6.4 miliyoni kwacha yothandizira masewero osiyanasiyana omwe asilikali akhala akusewera monga mpira wa miyendo wamanja komanso masewero othamanga. Ashai Kokondowe amene anayimira wamkulu wa asilikaliwa ayankhula izi pa bwalo la zamasewero la Kobe Barracks komwe anati masewerowa akhala akuseweredwa kwa sabata yonse pokonzekera masewero a ndime yomaliza omwe akachitikire ku Mafco m'boma la Salima. Akondowe anatsindika za kufunika kwa masewerowa kamba kuti amathandizira kulumikizana ndi anthu osiyanasiyana ndi kupanga maubale. Ndalama zitithandiza kwambiri choyambirira ndifuna ndithokoze kwambiri ma sponsors amene atipasa ndalama zimenezi mumaziwa pa mpikisano ina uli wase pakakhala kena kake kamene munthu amalandira amalimbikira kwambiri. So mene zabwera ndalama zimenezi zalimbikisa kwambiri anyamata athuwa kuti alimbikire magames amuone magames osiyana okoma kwambiri chifukwa akudziwa kuti pakamatha zonsezi alandirapo china chake. So ni ndalama yoti ithandiza kwambiri kupitisa masewero athu pasogolo. Izi ndiye zinthu zofunika kwambiri mene mana tonse ndifa Malawi ife sitingakhale pato kumapanga zinthu iyayi timafunanso anzathu muzibwera kukhala nafe limodzi. So kubwera kwanu kwa ino zikupati pasaso chilimbikiso kuti mzidzidziwe kuti ife ndife ana anu omwe nachokera komweko kumabwera kuzangogwira ntchito koma ndife tonse ndifa Malawi ndiye kubwera kwanu kumatilimbikisa kuti pakhala china chilichonse bado umene tizikuzana kuti pati chakuti ndizimathandiza kwambiri. Mmawawo mmodzi mwa akuluakulu a banki Asaiwa Osingano ati masewerowa ndi njira imodzi yothandizira kulimbikitsa moyo wa thanzi komanso kubweretsa umodzi. Ifeyo ku National Bank timakhulupirira kuti masewero amalimbitsa thupi kupangisa anthu kukhala thanzi labwino amapangitsa tizikhala anthu ogwirizana ndi zinthu zimene ku National Bank iko timazikhulupirira. Ndiye tamva zoti kuno kukuchitika za masewero tinati tiwathandize tiwalimbikitse chifukwa zimene akupangazo ndi zofunikira kuti dziko lathu lipite patsogolo. Ifeyo ngati National Bank tapanga contribute 6.4 million toward this event komanso tipereka ma t-shirt ndi zina zimene zingathe kuwathandiza anyamata athuwa kuchita molimbika m'masewero awawo. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. Bungwe la Peace Parks Foundation lasankha president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala membala wamkulu wa bungweli. President Mutharika walamula kuti komiti ya nyumba ya malamulo ikhazikitse komiti yapadera yomwe itsogolere kafukufuku watsopano wa ngozi ya ndege yomwe inapha Dr. Saulus Chilima ndi anthu ena ku Chikangawa. Ndipo nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka yati ndondomeko ya zachuma ya 2026 mpaka 2027 ikhala ndi mfundo zosintha akagwiridwe ntchito mboma zokweza chuma cha dziko lino. Pesani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena MPC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Aida Chiwaya, masana abwino.
Huh? He's my game. We put everything into this. Those that can do it and succeed, how to fix it. This city It has isn't been just a my home for cookbook, the past it's part of being hit here with the latest global news and insightful documentary. Transition. Understanding the But if you ask them know me. I know they blow trees, only know me. MBC, inspiring the nation. To take advantage of this meeting in order to pursue our agenda in terms of industrial development, energy facilitation, trade facilitation, digital industrialization, which are very vital in Malawi, where His Excellency the President, Professor Arthur Peter Mutharika, wants us to develop. The issue of energy is very crucial in Malawi. Whether we are looking at mining, it's very important that we should have that field to be developed, and the EU can assist us. Development of our access to trade. You know, in Malawi we have very many things which require to be sold outside, in order that we don't just depend on receiving things from outside, that we can also export. This summit is very important. It is a partnership
that is focusing on common areas, trade, peace, sustainable development. My expectation is that we will reach agreement on how we can have sustainable development, trade. The leaders discussed matters of global importance, such as ending the crushing debt cycle by tripling the lending capacity of multilateral development banks and giving developing countries greater participation and influence in the global financial institutions. The meeting also